hér á landinu. Það hefur verið gagnrýnt að ok, já, með fjármunum ríkisins og við förum kannski aðeins betur yfir það á eftir hvernig, hérna, hvernig það virkar. Gerðastýringin er sem, þetta kerfi sem hefur verið byggt upp svona til hliðar við þessa hefðbundnu beingreiðslur eins og hérna eru kallaðar og eru svona kerfi sem hefur verið tekið upp núna síðustu 10-15 ár í kringum þetta opinbera stuðningskerfi. Og svo er þessi landgræðslufélög sem að, hérna, starfa víða um land sem að, hérna, er ýmsir svona ýmsa landbætur á samfélagslegu vettvangi svo afréttum og öðruslíkt. Ef við fjöllum aðeins fyrstu bændugraðar landið þá eru hérna, þá eru 650 bændur sem eru þáttakendur í verkefni. Verkefni er svona talið að séu 500 sem eru virkir. Það virkar þannig að landgræðslan leggur til 85% af áburðarkostnaðinn. Það sér eftirlit og ráðgjöf og þetta er allt ákveðið í sameiningu hvaða landsvæði skuli taka. En bændunni leggja til allan annan kostnað og það er hérna það sem skiptir mjög miklu máli í þessu. Allan þann áburðarkostnað sem er umfram 85%, til dæmis búfjáráburð og all notkun á þeirra vélum og annað og þeirra vinna. Og það hafa nú þegar verið grættir upp 30.000 hektarar lands. Það er svona, það eru 40.000 fótboltavellir eitthvað svona þess. Þannig að það er gríðalegt landsvæði. Gæðastýringin svo, það er svona þessar greiðslur sem bændur fá frá ríkinu, 40% þeirra fara í þennan farfi. Það er þessi gæðastýring sem að, hérna, sem að fjallar ýmislegt, skýrslu aðbúnað, lyfjanotkun og umhverfi og svo landnót. Matvælastofnun hefur eftirlit með þessa gæðastýringu að það skuli allt vera tipp-topp á búinn. Svo fer landgræðslan með eftirlit úttekt á landnýtingarþætti þessara gæðastýringu. Þannig að engin bóndi á landinu, sem er landinu hérna að gæðastýringu, getur gengið á sitt eigin land. Það er sjálfbærnin er lykilatriði og landgræðslan sjálf hefur eftirlit með þessu. Og hérna, það er gert þannig að landnýtingar tekið út okkur einasta búi og ákvæðað, sko, mun landið falla innan ákveðna hérna þessar sjálfbærnir við með það sem eru svo skilgreind í reglugerðum þessar gæðastýringu. Og ef það er ekki, ef landið stenst það ekki, þá geta mun gert þessar landbóta áætlanir. Það sem að er lögð svona okkur ákveðin áætlunum það með hvaða hætti menn ætla að koma landinu í þetta sjálfbæra horf sem við viljum sjá það. Og í þeim áallinum er ákvæðari þættir eins og beitartími, uppgræðsla og friðin okkur að segja það þegar það á við. Í dag er verið að vinna eftir 65 landbóta áallinu. Ég sáu það á henni, ég var að tala að bændurnir sauðfjáreigendur væri 2600. Það eru þó ekki nema 65 landbóta áallinu sem eru sem að bændur sem eru búin að gera þessa áætlun til að komast inn í gæðastýringuna að þeir ætli á einhverjum ákveðnum tímapunkti að hérna, koma landinu sínu í það standa það sé sjálf. Það eru sem að 71% sauðfjárbúa sem eru í þessari gæðastýringu. En á þessu 71% búa er samt 91% framleiðslunar. Þannig að þetta eru svona stærri búin í landinu. Og hérna þá erum komið að Oddnýju, er það ekki rétt fyrir mér? Þú ætlaðir að taka við hérna. Ég ætla að leipa henni hans að hún, ætlaðir að fjalla svona meira svona fókusir aðeins á beit og landnýtingu og svo kannski kem ég aftur hérna í restina. Já, komið þið sæl. Ég hef verið svona aðeins að sökka mér í þessi áhrif beitarinnar og verið að skoða þau. Svona bæði það sem hefur sagt og skrifað þetta. En mér finnst þessi umræða áhrif beitar oft vera mjög einfölduð svona í opinberu umræðu og hérna það er yfirleitt gengið út frá því að beit sé neikvæð og hafi neikvæð áhrif á gróðurfar og beitin er gjarnan og þessi áhrif beitarinnar gjarnan tengd sögu gróðurhnignunar á Íslandi og mér finnst það mjög óraugrétt með hvernig beitin er stunduð í dag en kemur beiturinn á þá eftir. En gróðurfar ræðist að samspili allnokkur að þátt á, helstu þættir eru náttúruhamfarir,
veðurfar, mannleg áhrif, svo sem skógarhögg og beitarnót og svo áhrif annarra lífvera. En því hefur oft verið haldið fram að beitin hafi verið frum orsakavaldur gróðurhnignunar hérlendis. En nýlegar rannsóknir sýna að þessi áhrif hafi eftirlit verið ofmetin. En það eru rannsóknir sem hafa sýnt fram á að uppblástur var hérlendis á tímabilum fyrir landnám og hann fylgdi þá gjarnan í kjölfar öskugosa. Nú nýlega rannsóknir sýna einnig að landeyðing í gegnum tíðina tengist hitastigi væntanlega mjög sterkt. Það er búið að rannsaka þetta töluvert mikið á undanförnum árum og niðurstöður eru kannski ekki einhlítar en þetta hefur komið fram að víða virðist hafa verið lítill sem engin uppblástur fyrstu 400 ári Íslandsbyggðar eða ekki fyrir á 13. öldinni en þá fór hófst tímabil sem er kallað litla ísöld og kólnaði mjög snögglega heiminum og áfók svo talið hafa aukist aftur þannig á 1890. öld og þá aftur tengt frekar í kólnum. En þetta þýðir það samt ekki að beitarnót á nýting mannsins hafi ekki áhrif á þessu þróun. Það er klárlega að ræða einhver samspils áhrif þannig oft á tíðum. Og beitarnót og þessi mannlegu áhrif hafa örugglega oft ítt undir þessa þróun, sérstaklega þegar hefur verið kalt árferði. En áhrif beitarinn eru margbreytileg og þau fara alveg eftir aðstæðan hverju sinni. Og þá má nefna beitarstjórnun því að beit er ekki sama og beit. Það skiptir miklu máli hvernig beitin er háttað. Jarðvegi er ríkjandi gróðurfari og veðurfari. En beitarstjórnun er þáttur sem hefur verið að breytast alveg gríðanlega mikið í gegnum tíðina og örugglega miklu meira heldur menn gera sér út grein fyrir. En framan af var beit notuð jafn mikið bara menn komast upp með allan ársins hring og það fylgdi því náttúrulega bara að komast af í harðbýlu landi á tímum sjálfsþurftar. Framan af öldum var beit nýtt fyrir sauðfé, svín, hross og nautgripi en nú til dags er úthagabeit af langmestu leiti nýtt fyrir sauðfé og hross. Og það er þannig í dag að hrossastofnir er talið taka það bil jafn mikið af úthagabeit og sauðfé. En allt fremum við miðja 20. öld, þá var vetrarbeit sauðfjár tiltrúlega almenn í landinu. En vetrarbeit hefur miklu neikvæðari áhrif á gróður og gróðurframvindu heldur en nokkuð tíman sumarbeit. Þar sem að vöxtur er engin yfir vetrun, eins og við þekkjum. Og við vetrarbeit þá er sauðfé að nýta bara það sem það næri í, til dæmis sínu trjágróður rætur. Og þessi nýting hefur væntanlega á einhverjum tímabilum ítt undir eyðingu skógann og gróðurhnignun. En fram yfir 1960 þá var við alveg svo regla að fé fór að fara frá og af gjöf það leiti sér snjó á leisti. Sumstaðar var ekki á fjall í byrjun apríl, þannig þetta leiti. Og þetta er bara þannig að elstu bændur muna þetta mjög vel, þessa tíma. En þegar fé var að fara frá eða... Þetta hefur samt væntanlega verið eitthvað misjafnt eftir staðháttum og kannski búskaparlagi, en þetta var samt frekar ekki. En þegar fé var að fara frá eða hætt á gjöf, vil í febrú, mars, apríl, þá náttúrulega að fara út á beitilöndum, þá segir þessi sjálft að þetta er áður gróður lifnar og féð er þá tína upp nýgræðingin alveg leið og hann er að skjóta sig upp úr jörðinni. Og það er bara almennt viðurkennt að beit svona snemma vori hefur miklu neikvæðri áhrif á gróður framvindu heldur en sumarbeit eins og hann er stundu í dag. En þetta breyttist mjög mikið með breyttum búskaparháttum svona Og eftir 1960, þetta er náttúrulega þróun sem hefur verið að gerast. Það var farið að vetrar í að fé, við það eruð gríðlega breytingar á þessu. Innistaða sauðfjór varð almennari og mögulega til að afla heia með aukinni ræktun og bættri heifrunutekni hjálpuðu mikið til. Og með tilkomu haustrúning síðan aftur í kringum 1990 hefur haustbeitt líka dregið saman. Það var farið að hýsa fé fyrir að vetrinum. Og svo aftur
um 2000 eftir 2000 hefur hérna verið markað þessi rammi utan landnýtingu sauðfjárbúskapar með gæðastýringunni. Þar sem að beita á viðkvæmisvæðum er undir meira eftirliti og í samráði við fagaðila. En í dag er beitastjórnun yfirleitt þannig háttað að úthöfabeit fer aðeins fram yfir sumarið. Því er almennt á yfirnýgjöf fram yfir miðað maí og svo er það haft á ræktu landi í nokkra vikur eftir það. Víðast hvað er fjárs sett á fjall svona á bilinu 15. júni til 15. júli og meðferð bæði fjár og lands hefur gjörbreyst síðastliðin 40-50 ár. Þess er almennt gætt að fé sé ekki sett á úttaka fyrir en gróður tilbúin. Og svo þar að auki hefur fjárfjöldi sem sé betur fóður að er hérna, helmingast frá þannig að þessu árabili 1970-80. En ég held persónulega að þessi breytta beitastjórnun hafi jafnvel meira áhrif heldur en þessi fækkun fjár. Nú veðurfarið það spilar þarna sterkt inni en undanfarnir tveir áratugir hafa verið mun hlýrri en áratugirnir þar á undan og það eru dæmið það að hiti yfir sumarið, meðalhiti yfir sumarið hafi hækkað með 1,5 gráðu. En þetta er talið jafngilt af því að færa hæði við sjávarmáli niður 200 metra. Þetta hefur gríðarlega áhrif þessi ekkuna hitastig. Og almennt má segja að í hlýju áferði eru neikvæð áhrif beitar minni og jákvæð áhrif beitar meiri. En þá kannski spáða þess meira í áhrif beitar en það er alveg ljóst óhófleg beit og, eða óbeit veldur fækkun tegunda og leiðir til gróðurhnignunar. En hæfileg beit getur eins og vegar viðhaldið fjölbreytileika tegunda og hvatt hringir á svona næringarefni. Beit heldur líka oft aftur af ágengu tegundum, svo sem lúpínu, hvönn, mjaðurt og fleiri tegundum sem að stundum taka yfir þegar að beit hættir. Hæfileg beit getur styrkt gróðursvörðin, kemur vel fyrir sínu beðjur sem á stundum þróast í mosamundum. Auðvitað er þetta ekki alltaf það sem gerist þegar beit hættir, þetta fer eftir jarðvegi og fleiri þáttum. Og svo getur beit verið ágætt brunavörn, ekki síst í skólendi. Og áhrif beitar á góðum framvindu, þá er ljóst að blaðskerðing getur haft neikvæðanlega og komið í veg fyrir fræmyndun. Træfk og tæðsla getur bætt skilyrði til spýrunar og vaxtar í fótsporum fjárins. En þarna er líklegt að samspils áhrif við veðurfar og sérstaklega hitastig séu mjög mikilvæg. Það er auðvelt að segja það fyrir sér að þessi blaðskýring, þegar kindurinn er að klippa hún á plöntunum, hafi meira áhrif þegar það er mjög kalt og afköst í vexti plöntunum eru minni. En aftur á móti skiptir þetta minna máli þegar sumrin er kannski löng og plantan vex mikið. Og þá eru þessi jákvæða áhrif beitarinnar líka meiri. Það eru meiri möguleikar til að þessi jákvæða áhrif nýtist. En undanfarin ár höfum verið að horfa fram á miklar gróðurfarsbreytingar, bæði á grónu og ógrónu landi. Skógur hefur sumstað verið að breiðast út með beit, til dæmis norðan Næfurholts á Rangöllum. Og á Skeiðarársandi hérna er birkja breiðast ótrúlega hratt út á landi sem er beitt og hefur verið beitt í marga áratugi. Við erum líka að horfa á mikla gróðurframvindu víða á auðnum og það er sumstað ef við erum samtíða beitt. Og þá ætla ég að enda þetta með því að setja svona fram til umhugsunar að ég tel að það sé mikilvægt að það sé áfram huga þessum áhrifum beitarinnar og svona menn anda þess með nefinu og spá í það hvað hérna hvaða áhrif bæði jákvæðan einhver hérna beitin hefur og samspilsáhrif við aðra ákveðanþrætti það sé hort eftir þeim líka. En með aukin þekkingu þá verður auðvitað alltaf
betra að taka markvissari ákvarðanir um beitastjórnun í samræði við stað þetta hverju tíma og það gróðurfarsins oftast er eftir. Bara, það fyrir, Já. Það er svolítið áhugavert að hugsa til þess að það er nú hérna Oddný er búin að vera núna í nefnd á því sem hann hérna umhverfisráðherra skipaði sem hann fjallar um nýla og í raun og veru fjallar um það hvort það ætti ekki örugglega að setja hérna bann við lausagöngu og hérna Oddný er búin að kynna sér þetta mjög vel og það er áhugavert að skoða margt af þessum gögnum að Herdís Þorvaldsdóttir og fleiri eru búin að skrifa mjög mikið í blöðin undanfarin árum um þessi beitamál og svo skoða maður það bara að virtir fræðimenn eru búin að rannsaka það eins og Oddný fór hérna yfir að sko friðun er alls ekki góð sko. Heldur er þessi hóflega beit mjög mikilvæg og eins og hérna eins og hún fór yfir veldur því að hérna að það verður svona tegundafjölbreytni og hérna þannig að það er mjög áhugavert að hérna vita til þess að sko það er Anna Guðrún Þorvaldsdóttir búin að rannsaka þetta sem að vinna við Landbúnaðarháskólans og hérna vísar í margar virtar fræðigreinar hér og þaðan úr heiminum að staðreyndin er svo að hérna friðun er bara alls ekki góð og hófuleg landnýting er það allra besta fyrir okkur. En þeir félagar, Jón Ingi og Kristinn, settu tvær spurningar í hérna, auglýsinguna sem ég ætla hann að svara svona í lokin. Hvaða áhrif hefur það ef að verður sett á þetta lausagöngubann? Og það er nú eins og kannski þekkið komið fram frumvarp tveggja þingmann á Alþingi um það. Og hérna, fyrst viljum við bara ítreka það að sko, þessi er ekki þörf. Og það held ég að Oddný sé búin að fara alveg rækilega yfir hérna. Það er miklu minna ála núna, það er miklu færa fé og hérna ennfremur eru fleiri orsakir heldur en búfé eins og Oddný fór hérna líka yfir og hérna svo er það sko spurningin með þessi hugtök hvað eiga menn við með lausagöngubanni? Það er til dæmis velt í fyrir ykkur það er einungis 25% af fé á Íslandi sem fer á afrétti Við hljótum að vera að tala um afrétti þegar við erum að tala um þetta því að flestar jarðir í byggð eru afgirtar, ég tekið sem dæmi bara mína jörð, bakka út í Stafarstungu er afgirt og vegurinn sem að liggur þar ekki og þverar jörðina er girtur af með vegagerðinni og öll landamerki eru girt af nema þverá sem rennur í gegn hún er svona náttúruleg vörn þó hún haldi ekki í mestu þurrkum annars líkt það var það samt sem var þannig En hugtökin er nefnilega svolítið óljós, hvað eiga menn við? Og það er mjög áhugavert að sjá skrif Stefáns Gíslasonar umhverfisfræðing þegar hann fór að fjalla um þetta frumvarp þeirra um að banna lausagöngu. Hvernig ætla menn að framkvæma þetta til dæmis á Vestfjörðum? Það sem er algjörlega útilokað að gera það allt fyrir það og ofbeitið eða ef maður vil kalla það sem svo er engan í nándan. Þannig að Við þurfum svona svolítið að skoða það hvað erum við að tala um þegar við erum að tala um þessa lausagöngu og er þetta virkilegt vandamál. Það er náttúrulega líka mikill kostnaðar og umhverfis áhrif á öllum þessu girðing. Það kostar 1.000.000 til 1.300.000 á hvern einasta kílómetr hérna, í nýgirðingu. Þannig að það er gríðalegur kostnaðar því. Og hérna, svo er þessi lausagöngu mál á forræði sveitafélaga. Hvert sveitafélag getur ákveðið það að það skuli verið bönnur lausagönga í því sveitafélagi og hún getur afmarkað svæði þar sem er bönnur lausagönga. Víðast hvar á landinu er lausagönga stórgripa bönnum. Þannig að við þekkjum það að það er mjög hérna, lítið það að menn séu með hross eða nautgripi einhvers staðar hérna, að við getum lent á því hvað sem við förum Það er yfirleitt innan girðinga. Þannig að þetta er allt á forræði sveitafélaga og hérna svo er það líka þessi menningalegu þættir. Við er ekki mikilvægt að því að fara á afrétt og vill ekki fólk hafa það þannig þegar það fer landið að hérna, sjá einhverstaðar fallega tvílembu og hérna það er það keyrir holtavörðinn að sjá fallega tvílembu einhverstaðar út í haga.
sko, og svo eru þessi göngur og það er ýmsir svona menningalegi þættir sem eru mikilvægir. Það er kannski gendilega bein rök fyrir því að það ætti ekki að, hérna, að banna lausugöngu, en samt er þetta þessi menningalegu þættir mjög mikilvæg. Svo er það hinn spurningin, hvers vegna eru svona miklar árásir á sauðfé og sauðfjöbúskap í landinu? Þá vandaðist nú aðeins málið og maður þarf nú að þurfti nú aðeins að fara hérna huga því af hverju allir þetta sé. Og staðreyndin er sú að til skamms tíma, núna seinustu ár, þá er það alveg ljóst að svona mikil neikvæð umræða um landbúnað almennt og það hefur verið svolítið fókus á sauðfjárræktina og kannski þekkjum við nýjasta dæmi um það þegar að Landssamtök sauðfjárbænda fóru fram á 25% verðhækkun til sín á viðmiðunarverði árið 2011. Þá risu margir upp og sá ástæða til þess að höggva mjög mikið í sauðfjárræktina. Það er, sko, núna seinustu ár líklega öflug andstæða gegn Evrópusambandinu. Hún hefur kallað fram einhvern veginn þau viðbrögð að menn hafa séð ástæða til þess að reyna að finna höggstað á landbúnaðinu og finna höggstað á greininni. Svo eru það kratarnir. Þeir eru vega mjög þungt í þessu. Það virðist vera að hérna, jafnaðarmenn á Íslandi séu svona í farabroti í svona neikvæðri umræðu um landbúnað. Og nú þekkjum við þá úr sögunni að þegar kratarnir drógu bæði lappirnar í fullveldi svo sjálfstæðismál. Þeir hafa einhvern veginn alltaf verið svona áhugasamur um erlent yfirvald. Það segir bara sagan. En hérna, svo er það er pínlítið bjartur í sumarhúsum í okkur öll. Það er svona ákveðið sjálfstæði, sama hvort við erum með á móti í Evrópusambandinu, þá er alltaf í okkur öllum eitthvað svona ákveðið sjálfstæði. Og hérna, maður er stundum velti fyrir sig hvort að sauðkindin sé ekki svona táknmynd sjálfstæðis á Íslandi. Það er hérna, hún hefur verið með okkur alveg frá upphafi. Sauðkindin og sauðfjárrækt hefur verið hérna í 1100 ára eða meira. Og hérna, við sjáum þetta mjög mikið þegar að til dæmis í óveðrinum daginn þegar að hérna á Norðurlandi þegar að fetti fé og svona það kom mjög mikið við hérna hjarta í landsmönnum. Söfnun sem haldin var á eftir gekk alveg rosalega vel í tengslum við eldgosin og annað þá var mikið hlutteikning með landbúnaði og ég tekur nú svona bara landbúnaðin í heilt núna en sauðfjárræktin sem náttúrulega stærsta grein er þar úti. Og svo þegar eru haldir svona menningaviðburðir í hérna sveitum eins og félag sauðfjárbændi dönum heldur á hverju ári sviðaveislur þar sem eru bara svið á boðstólum og bara svið hérna köld og heit og sviðalappir og svo rófustappa og kartöflumús. Þetta er ekki flókin veisla. Þarna mætir á hverju ári 500 manns og alltaf uppsett. Svo eru einhverja hagarðingar eitthvað svona skemmtilegt. Þannig að svona menningarlega á sauðkindin og landbúnað almennt svona einhvern veginn hérna stað í hjarta landsmanna og það sést alltaf alveg sama hvað hefur ágengið og hvað mönnum finnst vera að djöflast á landbúnaðanum í fjölmiðlum að það er 80-90% sem kemur fram í könnunum sem að bara styður íslenska landbúnað og stendur algjörlega eins og klettar með hann. Þannig að það er bara mjög áhugavert að skoða það. Nú held ég að við förum að láta þessu formulega fyrirlestur okkar lokið og við Árni munum að sjálfsögðu svara hérna spurningum og ræða þetta eitthvað frekar við ykkur. Við langar í lokin til þess að hérna slá að þess að létta strengi varandi þetta umræðefni og segja ykkur sögu af því að á Norðfirði að það Neskaupstað fyrir allmörgum árum síðan var mikið verið að ræða lausagöngu búfjár og það var komið til út af því að hérna þar voru ákveðnar kindur sem voru alltaf til ófriðs og fóru alltaf í garðana hjá húsfreyjunum og þær voru mjög pirraðar. Og það er nú komið fram í viðtali til þar sem Herdís Þorvaldsdóttur að þegar hún er spurð okkur hún hafi byrjað á þessari umræðu þá hefur það komið fram að það var þegar hún var lítil í Hafnarfirði og það kom kind og borðaði blóminn hennar. Þannig að það má kannski segja hún sé mjög langleginn, það getur vel verið.
En þarna var þetta svona á Neskaupstað og hérna þær voru einhverjar hérna einhverjar svona eins og þær eru kallaðar garðarollur sem komu og hérna voru að borða blómin hjá húsfreyjunum. Þeir voru einhvern tíðan hérna það var á Þorrablóti hérna og Jónas Árnason bróðir Jóns Múla var þarna tíma og einhvern tíðan eru þeir eitthvað að stríða um á Þorrablóti og það er eitthvað verið að gera grína þessu, hann náði eitthvað staðinn í sauðkindinni þeir eru að gera grína þessu á Þorrablóti, þá stendur hann upp og biður morðið og fer með þessa vísu, hún er svona: Garðarollan mér leggur lið í lífsbjargar viðleitni sinni, hún breytir í hrútspunga, blóðmör og svið, blómaræktinni þinni. Takk fyrir. Jæja, þá er auðvitað konu ykkur að spyrja þau Oddný og Sindra. Þetta er hann Skagamaðurinn. Þau eru svo vel. Já, góðan daginn. Kristján er ekki í Jóbi og Akranesi. Og ég hef notið þess að fá að fara í Smalamennsku, alloft, og þetta koma heiði. Og hef ég einnig farið inn á Akranesi, það getur ekki verið að breyta eða breytastjórnin að senda fía fólka. Þó annars staðar eins og ég vita að stunga heiði á vissum stöðum, varinn maður í grófri. Einnig hef ég mikið farið inn á Hollandi, sunnanars, þar tel ég að víða sér ekki beitarfóri mikið, því spyr ég þurfa frændur ekki að vera harðari með sjálfa sig og hafa fleira fía ekki heimahögum eftir lengi og upp er. En ég er viðleitni en þá viðurkenni að þá missum við reyndar þá villubróð sem allir sækast í. En svoleiðis er að ef við auglýsum landi sem villubróð mikið meira heldur en einhvern vegarland, þá held ég að væri mikið meiri söluverð. Það var til dæmis svoleiðis að ég var á Suðurlandi einhvern tímann að vinna, þá var líka á mennir. Og þeir borðaði vist ekki lambakjöt. En það var haft lambakjöt og þegar maður sagt að það er lambakjöt, þá lambuður allir í burtu, sagði það borða nautakjöt. Næst var haft lambakjöt og sagði að nú fengið við á sér nautakjöt. Og þeir hafði aldrei á ævinni fengið eins gott kjöt og það var sér okkur allir þessi menn sína borðað lambakjöt. En þetta var svolítið skrítið sko að bara hugtæki sem er oft ímanni sko að maður borðar náttúrulega ekki hundakjöt. Nefnir maður vit ekki að það er hundakjöt. Og það sem var ég ætla að nú svo hefur lamba og sauðarækt fjölgar mjög mikið í köstuðum. Þannig að það þarf svona og ég veit að það er óskaplega mikið sem við fjölgar þar eins og heima, ég hugsa að sé bara 10-20 manns í sauðarækt og með þó nokkuð mikið. En svo er eitt enn sem að við langaði svona aðeins fyrir auðvitað þetta að nýlega hefði í dýraverndina sinni og þeir eru mikil áhyggjur hvað þetta var illa með lömbin, eyrun og köttin í lömbunum. Og ég hafði vissar áhyggjur að þessu þótt ég fór í strætó um daginn, sá túlku. Og hún var með gött allstar og bergi og hringi og hringur og gaman og sem þeir eru verið með það í nafnanu líka. Finnst ykkur ekki að við þurfum að snúa okkur þangað fyrst? Kristján Hallur, við tökum svona nokkrar. Kristján Hallinæstur. Ég hef oft verið að spekur í afhverju söðfarna. Við Íslendingar skiptum alltaf þjóðum í tvennt. Það eru við og þeir. Og þegar þú talar um söguna þá þykir voðalega langt aftur farið þegar að það er 30 ára eftir tímann eða náttúrulega 1979. En það er verið gerða mikla rannsóknar og Bretland á sögu Íslands sem að Íslendingar tök ekki fart í því að hún er ekki til rannsóknar á Íslandi. Og þar á meðalverð er það fæði sem Íslendingar nutu í gegnum aldirnar. Og það sem að hélt þjóðinni líkanlega við var að það var alltaf sauðfé
og það voru alltaf kúabóður á Íslandi því að það er ekkert smáræði sem þessi þjóð er búin að fara í gegnum með sauðkindi. Ef við erum að skoða aftur beitina þá þurfum við ekki annað að gá aftur í söguna þegar að hverjir það voru, úr hvaða sveitunni voru þessi réðu landinu. Þegar að uppblásturinn byrjar í Eyjafirði þá missir Eyjafirðingar allt sitt vald á Íslandi. Þegar uppblásturinn byrjar á Suðurlandi, það byrjar fyrst austur á Rangavöllum og valdið færist vestur til Haukdala. Þetta skeiði líki valdi færðist úr Eyjafirði yfir í Skagafjörð. Við getum séð þetta alveg hvernig byggðin skiptist í gegnum söguna. En þegar við komum á okkar tíma, þá er annarkvort, það er annarkvort þeir sem eru með sauðfé eða móti. Og þetta hefur lagað svolítið undanfarið eftir að þeir sem í þéttbýlinu búa fóru að reisa sumarbústa og fóru að sjá hvað bændurnir voru að gera. Og allt í einu þá voru þetta ekki þessa fornesku kvikindi sem að byggja út á landi, þetta var bara fólk sem að vann sitt æfistar. Það var gott fólk og það var gaman að sjá hvernig þið gerðu. Og núna er að koma til landsins fullt á útlendingum, mikið af Bretum sem vilja einmitt fá að sjá hvernig þessi gömlu bílar eru rekin. Svona lítir bíli eins og er á Íslandi. Og þetta er orðið mikið náttúru undur í heiminum. Því að þetta er ekki til annað staðar. Menn eru með bú sem að taka yfir nokkra ferkilómetra. Og ekki gaman að sjá. En af hverju getum við ekki haft frið? Það hefur alltaf verið þannig að ef einhver skipti sér á sauðfjárræktinni, þá var það allt litlust. Ég man eftir hérna austur á Selfossi, þar var maður sem að vildi breyta matarkerfi með kindakjöt. Og ég hef aldrei heyrt mann, hann fór víst á hausinn, mann ræða hann eins mikið, en það sem við mögum mest þekka, kindakjöts hérna át á Íslandi, það satt er merkjum, það er Jóhannes í Bónus. Og þið vitið það kannski ekki að hann byrjaði á því og ég fylgdist vel með því þegar við vorum ágætt skuldaði að hann tók lambalæri og þýtti það upp og setti það í plastpoka með kryddi og gengdi það í heila viku og leið það brjóta sig niður. Á þeim tíma var allt kindakjöt eyðilegt í sláðu. Því það var í lögum að þetta frista það innan tveggja tíma frá því kindinu væri sláðu. Og ennþá erum við með kreddur í sambandi við framleiðslu á kindakjöti og þar kemur náttúrulega eftir þessu aldið alltaf inn í. Það er ekki nokkur hliður fyrir þessu hér líti og hvernig sem á það er litið. En af hverju getum við ekki búið í sátt? Við höfum svo margt, hugsaðu ykkur það er ekki skotin tóa. Hún getur nú fullt af sauðkindir. En ef einhver tóguskipta auglisti að hann myndi hafa einn eilending með sér, þau skiptu fara að leita að tógugrinn og skjóta tóg, þá verður nú kannski borgað þrefalt mánaðarkaup fyrir viku tíma, eða kannski fimmfalt. En við kunnum þetta ekki og erum alltaf í börn. Sauðfjárræktinni verður ekki til að skamma sig fyrir. En af hverju ekki hægt að tala við okkur sem búum í borginni? Þessa einliðar nöldrarar sem að búa þetta sjá ekki neitt. Það er gott að hafa sauðkjör sunnstaðar, sunnstaðar ekki. Og þetta er bara kynnt. Af hverju Erkin Stárvarsdóttir þurfti að koma svona fram til þess að vekja allt í glöðsum. Kannski að því hún vildi umræða. Við erum stundum góð umræða. Þetta er alveg eins og slægurinn í Framsóknarflokknum fyrir austan. Það var góð umræða, það var allt vitlaust. Við hefum ekki fengið eins mikla auglýsing í blöðum Framsóknarflokkurinn eins og þeir voru að slást að það er fyrsta sæti í Þingeyjarsýslunum. Af hverju getum við ekki haft þetta saman?
Af hverju getum við ekki lifað í sátt og kynnt þetta og boðið fólki? Boðið þeim bara í smáðarmennsku. Látið þau jafnir borga fyrir það. Ég myndi borga stort fyrir að fá að smáðar ykkur stað. Fyrirgefðu hvað ég langur. Takk, Kristján. Hér maður sem ég kann ekki nafnið á. Ég heiti Freyr, Freyr Rókálsson. Spurningar er þessum tvíþættar. Fyrir það fyrsta þá er þetta verið með hversu mikið mat hefur verið lagt á áhrif fugls á gróðureyðinguna. Þetta er kannski eitthvað sem að hlýtra á því til talsing í nefndinu sem að orðnist er að setja í björnfjöldum. Það er að segja gæs og vált og svo má reyndar bæta hreindýrinu við fyrir austanum en gróðureyðing þar hefur nú ekki verið til mikill að baga svona yfir höfuðum. Það má verið að bæta því við. Og svo í annan stað þá væri eldsvöld ef því getur farið að stutt yfir það hvaða svæði þetta eru sem að þessar auðnir sem að eru í alvöru í hættu. Þau eru, þær eru allmokkar á einhvern og Suðurlandi eins og Sindri nefndi. Ef því getur stiklað auðlítið á því hvaða svæði þetta eru sem að verst eru stödd. Þetta er málum. Takk. Já, ef ekki að þá svörum við eitthvað því sem komið er. Jú, Oddný byrjar. Já, varðandi beitarþol þessara svæða sem þú komst inn á nú þekki ég ekki til á Víðitungsheiði og get svo sem ekki tjáð með mikið það en mér finnst bara, mér finnst mikilvægast að það sé hérna það sé bara tryggt og ég hef alveg saman með því að við eigum að byggja upp þessi svæði, þessi auðnarsvæði og sko sjálfbær þróun er skilgreint þannig að við göngum ekki á gæði og auðlindir en við eigum að sjá framför á þessum svæðum. Það er bara mín skoðun og hérna það náttúrulega vantar einhvers konar vöktun á þessum svæðum til þess að geta metið þetta nákvæmlega hvernig hérna hver þróunin er en við erum að horfa upp á það að það er gríðarlega mikil gróður framvinda við á auðnum og hérna á meðan að svo er, þá finnst mér ósanngjörn krafa að loka þessu svæði, að loka, og ég meiri sig að rætt þetta við doktor í beitarfræði og hann segir að hæfileg beita á þessum svæðum í því tíðarfæri sem er í dag hvetur framvindu. En að vísu, sagði sá sérfræðingur, það ylti aðeins á jarðvegi. Hver áhrifin af beitinu væru. Þannig að það er ekkert svartkvítt í þessu. Það er ekkert hægt að segja að, þú veist, hérna, horfa á einhverja tölur á blaði og segja bara hérna, að þetta sé útilokað. Það þarf alltaf að meta hlutina og í samhengi við aðra áhrifaþætti. En Freyr spurði út í hver þessi svæði væru sem væru verst og það er náttúrulega á gosbeltinu sem eru hérna þessi svæði sem er með hérna hæstu rofprósentuna svona segja og eru að stærstum þar sem auðninnar eru mestar. Þetta eru afréttir í Rangárvallasýslu og sumstar í vestur skammt og Árnessýslu og svo er þetta aftur fyrir í Þingeyjarsýslu líka afréttir Mýninga og Bordala. Það eru svona þessi stærstu svæði sem eru með þessar hæstu prósentur prófi. Við, hvað er það fleira? Já, hvort það hefur verið lagt mat á áhrif fugla. Það hefur ekki verið gert en það er ljóst að bæði áttum og gæsum hefur fjölgað gríðarlega mikið. Hreindýrastofnun hefur stækkað mjög mikið líka undanfarnar áratugum. En það er auðvitað eitthvað sem maður spilar inn í þetta líka sko, og hefur áhrif. Sindri. Já. Ætlaður eitthvað að svara þessum um hvaða svæði þetta verður sem Freyr var? Já, ég döðu þetta ekki. Já, hérna, hún er nú búin að svara megnu að það sem við langa kannski til að segja þessi umræða um dýraverndunarmál og hérna eyrnamerkin og svona, þetta er alveg þekkt umræða
og hérna, ég hef nú fyrir hvað, það var árið 2004 sem ég fór og hérna tók þátt í því að hérna, það var verið að útbúa svona reglugerði við framleiðslu aðferðir á hérna, lambakjöti sem ætti að selja í Whole Foods verslunum. Þar sem þetta funduðu við, við voru að dálítið Texas, þá funduðu við með dýravendunar fólki og hérna, ég hef svona sko, skil betur hvað dýravendunar menn er að hugsa eftir þann hérna, fund og jafnframt sko, skil alls ekki hvað þeir eru að hugsa líka eftir það því að það lögðu mikla áherslu mynd á þessi eyrnamörk, við þurftum að fá hérna undan þá með það, þeir töldu það algjörlega fárlegt. En svo hérna lögðu þeir mikið upp úr því hvort það væri ekki örugglega sko leikföng í stíunum hjá kindunum. Það væri mjög mikilvægt að það væri boltar og umslut svona sem þeir geti leikið sem þetta. Þannig að þessi umræða er náttúrulega sko, hún fer algjörl út í öfgar stundum. Ég held að Kristján hafi að ramma þetta ágætt inn þegar hann hérna var að tala um lokka og hringi á umsum stöðum, sko. Þannig að ég hef ekki ágjör af hérna, eyrnamörkum. Ég er örugglega búin að marka 20.000 lömb í gegnum tíðina og hérna, held að það sé ekki vandamál og verði ekki. En Kristján Hall held hérna ágæta ræðu og hérna, svona, var svona í að því hvað akkur hérna, þessi samskipti væri hversu svona styrð, akkur við töluðum ekki meira saman og hérna, þetta er allt saman hárrétt en við höfum alltaf verið tilbúin til umræðu og meðan ég var formaður sauðabænd og veit að það er ennþá þannig dag alltaf tilbúin til að koma hvar sem að menn vilja fá okkur. Meðan ég var formaður sauðabænd að fór og hitti greiðlega mikið að Lionsklubbum og svona og þetta er einmitt eins og Kristján bara kom inn á, þetta er mjög mikilvægt að hérna, upplýsa hvernig annan um það hvað hver er að gera. Og hérna, og ja, hann nefndi svona með svona, eftir að fólk fór að fara meira út í sveitir, sem að bústaði nefndi hann og svona, þá hefur þetta þessu umræðan breyst kannski aðeins, en hún hefur líka tekið á sig aðra birtingarmynd og við höfum verið að vitna því að fólk sem er að kaupa sér jarðir og einhvers konar landareignir út í dreifbýlinu, átta sig kannski ekki alveg á leikreglum samfélagsins og aktar kannski ekki alveg eins og það á að gera. Nú vil ég segja það sko, í flestum tilfellum er þetta fólk mjög jákvætt í sínum samfélögum og hérna, er mikill fengur að því, en örfáar undantekningar sýna okkur það að hérna, fólk sem kemur og allar kannski fara að rækta tré og annars líkt og ég geti ekki annað en viðurkennt það að sauðkindin er enginn sérstakur vinur nýgræðingsins sko og allar að fara að planta einhvern nýttum trjám, þá er sauðkindin mjög mikinn áhuga fyrir þeim og það er bara, hérna, bara í hennar eðli og bara mjög eðlilegt. Þannig að það er mjög mikilvægt að gera það og tiltölulega hérna, auðveld og góð leið til þess að vernda plöntur og skógrækt að þess að gera það erna. En það er svolítið umhugsunarvert þegar að fólk kemur og ætlar að hefja skógrækt að það skuli segja hér er ég kominn og ég ætla að fara að planta þeirra trám, hvað ætlar þú að gera til þess að stöða þínu kindur? Það fylgja nefnilega sko bæði sko réttindi og skyldur að eiga land. Og það að ekta í svona samfélagum þá á ég bara við með það að menn verða svona átta sig á því aðeins hvert eru að hérna fara. Ef ég ætla að kaupa mér einhvers konar jörð og hérna og fara að hefja skóra þá verðum við einfallega í sameiningu nágranninn og ég að gera það. Þetta er ekkert flókið ef menn bara átta sig á þessu. Það er svo fyndið að vera inn að því að fólk sem að er kannski hefur kannski verið eitthvað harðast í þessu. Þetta er fólk sem er með sko hérna sem er með sko öryggiskerfi á sínum íbúðum, að læsa sínum bílskur og það er þjófavarnakerfi í bílnum og allt gulltryggt. Svo þegar það kemur út í sveit þá á einhver annar að taka sér að vernda þeirra langt. Þá gilda einhvern veginn alltaf aðra leikreglur. En hérna það er bara mjög mikilvægt að menn átti sjá bara hvaða leikreglur eru gildi í hvaða samfélagum og hérna ég ítreka það að í flestu tilfellum er fólk sem er að koma á svona og kaupa jarðir og flytja út í sveit algjörlega til fyrirmyndar og hérna, bæta mjög sitt samfélag en það eru fáin dæmi um þetta og við þurfum bara að vera svona
tala svolítið betur saman eins og Kristján fór hérna yfir og hérna upplýsa hvort annaðan hvað við erum að gera og hvað hérna, hvernig getum við haft þetta sem best, þannig að allir verði sáttir. Ég hérna, veldi ég sé búin að svona svara í helsta sem er komið, ef það er eitthvað meira, svona, er það bara besta mál. Já, við tökum bara mesta hálun og fyrst er Árni Jóhanns. Já, ég ætla nú bara að segja ykkur einlega gamansögu af því að ég er fættur uppan í vestur Ísveldjúpi og ég myndi halda fyrir gróðurinn á vestjörðum einn og gott að fá bara 1-200.000 fjár til að viðhalda gróðurinn á þar vegna þess að öll mín uppvaxtar árað þá fór maður alltaf í leitir og þetta var alltaf fyrst og rest fjárbúskapur að það er bara hinum góða því ég held að landið verði hefði eldur lélegt ef það verður bara bullandi sína og þá náttúrulega getur komið uppblástur. En svo ég, að því ég án á hross, að þá varði náttúrulega kaupmenn land og gerði það 1983 hér austur í Holtum og þá sá maður geina einustu hríslu. Landið er líklega hálfur kílómetri að breidd og 2 kílómetri að lengd og ég skipti inn einu fjögur svæði og nú er eitt svæði orðið þannig að það er orðið svo mikið sem að Herdís kalla líklega skó að það er ekki beitt við hrossin þannig að ég var að fara út í það að gerða það fjár held og nú er ég komin með 80 rollur frá Kristi bónda í skarði til þess að reyna á þessu helvíti burtu svo ég getur ferðið nú að þetta beita hrossunum vegna þess að eins og ég sagði þegar ég keypti þetta þá sást ekki einasta hrísla en svona er nú ástandið. Og ég held að öll þessu umræða í sambandi við beitarstól og annað hún hefur gengið út í svo mikla aukvar og vitlusu að það er alveg skelfilegt og ég held að bændur verði nú að líka að þeir verða náttúrulega að verja sig í alvöru. Svo þakka ég bara fyrir. Frosti. Já, þannig við báðum fyrir alveg gríðarlega fróðlega erindi og gagleg. Eitt af því sem að maður fær stundum spurningu á sig sko þegar maður komið fram á flokkinn og þegar tala fyrir hans málum er að sauðkindin og hérna það sem fannst mér mikilvægt að mæta þér og heyra þetta en ein spurning sem ég fæ svona oft er þessi hérna sauðfjárbændur fá styrki til þess að einhver fólk er með það á tilfinningunni og furðar sig á því að þessi flutt úr landi 25% af kjötunum hvort það sé þá vera niðurgreiða kjötandi útlendingum fólk vill að niðurgreiða handa þjóðinni en spyr sig út í þetta. Er þetta einhver miskilningur eða er þetta einhver svona leiðarskomin á þetta? Já, hefur ekki fá svör við þessu? Já, ég skal með ánægju svara þessu. Þetta er nefnilega mjög algeng spurning og mjög eðlileg. Þetta er sko 4,5 milljarður sem að sauðfjárhaldinn fær núna líklega rúmlega það í fjárlagafrumvarpinu 2013 og eins og við þekkjum með fjárlagagerð þá er það bara hefðlega þannig að það er bara ákveðin krónutala. Þannig að það er þeir peningar sem eru í boði. Þó svo að við flyttum ekki eitt gram til útlanda þá er þetta alltaf sömu peningar. Þess vegna höfum við sagt sko óháð því hvert hérna framleiðslan fer þá eru bara ákveðin styrkur hvernig sem við lítum á hann hvort það sem hann framleiðslu hérna styrkur hvert kíló eða byggðarstyrkur hvernig sem við lítum á hann þá er hvorki hækkar hann eða lækkar eftir því sem við flýtum út eða rey þannig að við höfum samt sem að við lítið á það að hagkerfinu hlýtur að vera mikilvægt að framlega við erum að sammála það fram svona menna að það sem að þarf að er bara framleiða að sé eitthvað funksjón í gangi og þessi útlendingur skilar þó 3,3 miljónum í tekjum þessi 30% tannkjón sem að fara á erlenda marka og berum það svo aðeins saman við 4,5 miljard sem að er greitt í styrki þannig að það er engan megin hægt að segja það að við séum að niðurgreiða með okkar fjármunum skattborgarana kjöt sem er að fara á erlenda marka þegar uppæðin verður alltaf svo sama hvort sem við flytum ekkert út eða allt en menn hafa ýmis aðferð til að gera þetta. En í þessari umræðu allri og þessari umræðu um innflutning og ákallum innflutning og annað þá hef ég oft velt upp þessari spurningu er miklu betra að borða mat sem einhverjir aðrir
skattgreðendur eru búin að greiða niður. Því það er náttúrulega staðreynd. Við tekjum það með Evrópusambandið, það er gríðarlegi fjármunni sem fara í styrki í Evrópusambandinu. Og það er eiginlega allar þjóðir sem styrkja sinn landbúnað. Þá segja menn, Nýsjálendingar geta ekki. Nei, þeir eru ekki með beina styrki í Nýsjálendingar, við tókum það af. En þeir líka loka landinu algjörlega. Ef þú kemur með sko eitt skinkubréf í vasanum til Nýsjálendingar, þá eru frostungi í stein. Það bara mjög hörð viðlög við innflutning og kjöti þar. Við bara loka landinu, það bara ekkert flutt inn á landbúnaðarvörum til Nýsjálendingar. Af þeim vörum sem þeir geta fram þitt sjálfur eins og mjölk og kjöt. Þannig að menn hafa ýmsar aðferði til að gera þetta. En það er staðreyndin svo að það eru allir með einhverjum hætti að styrkja eða styðja vinsan landbúnað annaðhvort með beinum framlögum og ríkissjóði eða með tollvernd eða öðru slíku. Þannig að hafið það í huga þessar umræðu. Er miklu betra að borða eitthvað mat sem framleiddur erlendis og einhverjir aðrir skattborgarar hafa greitt með? Það er mjög hérna mikilvægt í það. Svaraði þetta spurningunni? Já, þetta er mikilvægt. Má ég bæta pínu við þetta? Já, já. Sindri útskýrði þetta mjög vel, en ég stundum hérna sagt sko að þetta er, mér finnst þessi umræða stundum álíka gáfuleg og ef að íslenska ríki myndi leggja fé í kvikmyndagerð og svo erum enn að amast við því að það er þið farið í útrás með afurðina og sem sé reynt að hámarka verðmætumyndum. Það er bara það sem er í gangi þannig. Nú, Magnús. Var spurði mætt að það er á öllum gengdi fóreskikindur lítið hlutverk, þegar voru mikilvægar í óveðrum og verðfærkvöldinni. Eru þið tvö, hafið þið rækt á þetta fóreskikinu, er þetta alveg að degja út á Íslandi? Ég get svarað fyrir mig, ég svaraði nei. Ég hef ekki gert það. Ég átti einu sinni tvær fóreskikindur, sauð og ær, en hérna ég hef sennilega ekki verið nógu duglega að temja þeir sko, þær virka ekki nógu vel, en hérna fara á nýbúðara fellumynda, fara á því sjöfrækt, að við þurfum að fara svona ramma þetta betur inn og halda betur utan um stofnstærðina og hérna þessa einstaklinga. Þetta er mjög sérstakur eiginleiki og við þurfum að passa upp á þetta. Fóristífi er ábyggir ekki að fækka. Það er alltaf að passa upp á að þessi sæðingar út úr á báðum stöðum sem að fóristu á ettum. Annars að bæja bæta við þetta. Það er ekki mikið fóristífi, það er bara eðli í kindarinnar. Þetta er ykkur í hestum og okkur vissi kind og hún er bara toppreitt. Þú getur ráðnægði þér. Ég er stjálfbúinni að og búskapta. Kristján Hörn. Ég glemdi einu atriði sem ég ætla að nefna hérna á það. Það er að nú er hafið stærstu landeyðingar á fór sem óvirt hefja á þetta land. Og það er það að ríkið er búið að taka eignarnámi allir þeirra á Íslands og miðhálendið. Nú er engin interessa í sjálfu sér fyrir því að græða þetta upp. Ef ég horfi til hvernig við ríkisstjórnir virka, þá verður þetta stærsta gróðureyðingar afl sem að upp hefur komið á Íslandi og er þó víð langt til þetta. Það sem að hérna, ríkið á allt þetta svæði, þá er einnist öll athygling af því sem er í einhverju. Það er bara eðli málsins samkvæmt. Sem betur fyrir þá mun ég ekki lefa þetta. Ég er löngu döður. Þetta er svona 60 ár. Ég hef verið slúið samverðan með 120 ára. Að þetta er eitthvað það svakarlegasta sem hefur við gert í Íslandi frá því að mennirnir byrjuðu að flytja einhverju. Skúli. Já, hún nefndi áðan þegar hún var spurð um staði á Íslandi þar sem gróðureyðing var í gangi. Hún nefndi uppsetur á Suðurlandi og Þingeyjarsýslu. Mér langar aðeins til að heyra skoðunarinnar á því að eldgos, hvernig koma þau inn í þetta? Hvað er þetta? Hafa með þáttagreint hvað er mikið af völdum sauðkindar og hvað er mikið af völdum eldgosa? Takk.
Já, ég vil fá svör við. Það er bara að ég tekur hann bara hérna. Já, hvað var það hérna? Jó, það er vissulega rétt að, hérna, svæði voru skilgreind sem þjóðlendur yfir ríkisins. Það er einhver síður þannig að hérna, beitaréttur og afréttum er, eignaréttur sem að tengist lögbýlisrétti. Það er þessi ákveðin lögbýli sem að eiga, beitarétta ákveðnum afréttum. Og, hérna, hann hefur ekkert verið tekinn af sáréttur og það hefur verið dæmt í málum varandi þetta og hann stendur. Þannig að ábúendur á, þessum lögbýlum eiga þarna rétt og ég held að sko ef að bændum lukkast áfram að vinna í samvinnu við stjórnvöld til dæmis í kringu geðstýringuna um það að, hérna að nýta þetta land með skynsum hætti þá höfum við ekki neinu að kvíða varðandi gróðufar á hálendinu. Þú nefndir, ég hefði nefnt svæði það sem gróðureyðing er í gangi. Sko, ég er ekkert viss um að sé gróðureyðing í gangi á þessum svæðum, en þetta er kannski þau svæði þar sem að auðnir eru mestar. En gróðureyðingin er kannski, sem sé, yfir genginn og, víðast á þessu svæðum er gróður í framför. En er það ekki að völdum eldgosa? Ég spyr bara. Þetta er samspilsáhrif eldgosa, viðfars og, mannlegir áhrifar. Það er ákveðlega erfitt að segja til hvað, hefur valdið hverju í þessu. Og hérna, en það er eitthvað sem að vísindamennir eru, þetta alltaf að reyna að greina í og þarf að, skoða betur. En af því að þú nefnir, sko, ég bý náttúrulega hana í hliðin á Eyjafjallajökli og, hérna það er svolítið magnað að sjá, sko, áhrifin af eldgosinu úr honum, þarna eins og á afrétti fljótshlíðinga að, hérna, þar sem að í þessu hlýja árferði þá virðist þessi aska virka frekar til að hvetja gróðuframvindu, heldur mér. Mér sýnist það, er ekki mikið áfok af þessari ösku nema auðvitað yfir vetramánuði en þar sem aska lenti til dæmis á mjög grófum maur, þannig eins og við Markarfljót þá virðist hún bara hafa myndað set fyrir, gróðu til að nema, land og, hérna, og þarna spilar inn í sko, veðurfarið skiptir svo gríðarlega miklu máli að það er hlýtt í veðri og gróðurinn hefur tækifæri til að koma inn í, Ég myndi að segja að hún hafi stórbætt gróður. Sumstaðar. Það breytist alveg hjá mér þarna. Já. Þetta er eldgosið. Sumstaðar, náttúrulega, hann mosi konaði til dæmis undanöskunni, þannig að þetta er svona, þetta er svo opaslega dýnamist og það er ekkert einfalt í þessu. Þannig að menn verði alltaf að horfa þessu hluti þannig. Vissulega, en ég, til dæmis, fyrir áhorfenda, ég man eftir, búrfarsvirkjun og uppreflin í kringum búrfarsvirkjun. Þetta voru víða reyndjar sem voru rettaðar upp þetta. Þetta var eins og bara Dallas í Kanada. Og svo gaus Hekla og þetta fór á sekúndubroti. Það fór þetta allt niður. Þetta var svolítið. Fyrir áhverjum þetta mjög merkilega. En það hefði verið sko, hefði þessi aska sem lengta á þessum auður sem ég voru að lýsa á, það sem er að koma gróður inn í núna. Hefði þetta gerst í köldu árferði? Þá hefði þessi askan alltaf bara verið að fjúka til og eyða gróður ykkur ekki heitt, sko. Þannig að, þú veist, hvernig þetta veltist það, hérna, það spilast af svo mörgum þáttum. Nú, tími líður, það eru tveir sem að hann beðið morðið og ef þeir eru fleiri, þá gefið merki Kristinn Hall. Já, við lokaði aðeins að því þeir eru verðin að tala gosi. Askan og Eyjafjalla gosi var ekki nokkur neitt sem hægt að tala. Þetta er mjög gróðusært. Þessi aska, og við kerum hann allir í sjóin, eldumennum, við erum getað sett hann í fókur til Englands og Evrópu sem besta gróðurnátt í heiminum. Þetta er eitthvað frjósamasta sem til er. Við settum þetta allt í sjónum og, eðurleggja og þannig að það er barinn. Þetta var einn tíund og hún kílómetri.
Þetta var ekki neitt. Það var 1707 þá gaust Katla og það var heill rúmkílómetra sem kom upp úr henni. Og undir jökli, það róðu menn jökla í ösku. Það er öskugós. Og svo kom annað 1757 og það var 56 eftir. Það var 1,5 rúmkílómetra. Það var helmingistarf. Og jarðir allt frá Hrútafjallar á austur að Jökulsá á Fjöllum. Það er búið í eyði, í tugum saman, utan alla hina sem var reynd að hjakka á sínu jörðum. Það fórust 5.000 fjár bara á Skaga. Bara út norður Skaga í Múlumvæssins. 5.000 fjár, það var búið stöldur fossa. Þetta er öskum. Þannig að Gjössu kom örfið í okkur saman á sömvöld og svo bóði aðrið. Það sást ekki til sólur ég stá. Þetta eru fós. Þetta er það sem eyðir landið. En það veit ekki með þetta lengur. Það er aldrei talað með þetta. Fólk ætlar að hér sé eitthvað gróðusvæði þar sem var lofslega að hlýna og ég geti farið að sigla eitthvað Kína á kajakum. Þetta er bara algjör miskilning. Það myndast þvílíkur kuldi yfir norðurhveli að meiri segja í móðuhendur þá dó 700 hver maður í Egyptalandi. Þannig að við skulum aðeins hugsa hvar við höfum og aðeins taka tillit til þess hverju vegum var það. Því að 250 ára er ekki langur tími sögur þess. Kristján Aðar. Já. Ég vil nú byrja að þakka fyrir þessu umræði sem hefur verið virkilega fróðuleg og spurningar eins og Frosti leggur til dæmis fram, þær eru svo gagnlegar. Ég langt að spyrja þetta fólk er ekki sauðfjárbændur eða bændur almennt, allt og ekki í vörn í stand að koma fram og skýra hlutina og láta fólk vita hvernig hörðraða hlutina og slíkt eins og þeir hýtt allar æsimennum, Frosta og fleirum. Þannig að við sem eru svona kallaðar almenningur fáum svona upplýsingar um hvað máli snýst. Og það var hans gaman að heyra hvað hann sagði gamli maðurinn. Já, líka hross, þau eru í landi í Kaupstað. Og það var svona gömul girning á milli og það getur hrossinn fór yfir. Þau voru búin að vera hann í viku þá var skýrðin komið skóður. Þá kom allt inn með fólk og sagði það að rækta þeim á skóð, það var þá hjúkrunna fyrir á sjúkrarhúsum Akranes. Og ég var leikinn til bakanáttur með hrossinn og sagt að girða af. Og ég gerði það og þau voru þarna eitt sumar. Og núna sé ég ekki betur en ég verið að fara að klippa niður girðinguna. Því að skógurinn er að hverfa aftur hjá. En við getum unnið svona með dýrum og það búið fyrir kanninn á þessu. Þegar þau áttu afstæðsýnuna, sko, svo þau skiljið það í kringum litlu sem hefur ekki verið hugsað um, fleiri ár. En þeir komu náttúrulega hund skömmuðið með hann í bænum fyrir að það hrossin bara yfir. Svo þegar ég benti þeim á þetta, þá var ég komið voðalega fínir til minn og báðum ég veit ekki færa hrossin. Þannig að oft er miskilningur mikið líkt hlutónu sem að ég til að bændur eftir að hrætti við að koma bara fram og tala við okkur í almenna menn. Því að það er hægt í tækturinn, það er eins og langvekkir þetta, bara villibrátt. Bara borða villibrátt sem hættu vilja borða í dag. Þess vegna engi munur á nautakjöti og langvekkir það er mikið betra heldur nautakjöti og veist ekki hvað það heitir. Fleiri sem vilja leggja hér orðið bönn? Ef svo er ekki þá ætla ég bara að beðið höfum að ljúka umræðinu svara því sem kom höfum að gennum fór síkastu að ljúka umræðinu. Já, ég held að bara þakka fyrir þessa umræði hérna og hérna bara ágæta söguskýringu eldgosa hjá Kristjáni Hall, ég hef ekki við það bara þetta. En ég held að það sé bara fínt að geta endað þetta á spurningu Kristjáns um á hverju erum við ekki duglegir að draga fram þetta jákvæða og hverju bændur alltaf í vörn. Það er bara einfaldlega þannig að það er allt of mikið það. Ég fann það mikið þegar ég var formaður sauðbænda og hérna öll skrif Þórólfs og hvatning
Gylfi Arbjörnsson að borða ekki lambakjöt og fleira fór mjög illa í bændur. Bændur eru mjög viðkvæmir við neikvæðri umræðum þá sína stétt. En bændur eiga bara að vera svolítið stoltir og mótnir með þessi. Þeir eru bara ótrúlega flottir. Það mjög flottur landbúnaður á Íslandi. Mjög vel að öllu staðið og við gegnum bara mjög mikilvægu hlutverki. Það er enginn að hugsa um landbúnað svona á alþjóða vettvangi hér á landi eins og það þyrfti að gera. Það er mannfjöldin fer upp og tekjur í Asíu er að aukast, millistéttar fólki er að fjölga þar og við þurfum bara að fæða miklu fleiri maga á morgun heldur en við gerum í dag. Það fjölgar í heiminum 250.000 manns á dag. Og eitthvað þarf þetta fólk að borða og landbúnaður í heiminu gegnir alveg líkil stöðu núna. Og fæðuöryggi var bara orð sem var bara að tala um að bændur notuðu bara svona á tillitugum bara til þess að réttlæta styrkgreiðslur og eitthvað svona þess en fæðuöryggi bara stóra alvarlegt mál og það er mun fleiri orðnir með þetta það í dag heldur hún var áður þannig að íslenski bændur eiga bara sannarlega ekkert að vera neitt í höf. Þeir eru bara að vera stoltir af því sem þeir eru að gera. Þeir eru bara mikilvægir fyrir samfélagið. Þeir eru að framlega góða vöru og svo skipta það alveg ótrúlega miklu máli. Menn eru alltaf að tala ferðaþjónustu hvað hún sé mikilvæg og hvað ætlum við að sýna? Ætlum við að fara bara með alla glávalónu og hörpuna? Við þurfum að fara með fólk landi. Fólk hefur gaman að sjá. Og þetta menningarlandslag sem við bjóðum upp á. Ég held að bara mjög margir hafi áhuga á því að sjá landið eins og lítið út í dag. Þó að sé ekki allt fullt að trjám alls það. Ég held að það er víða hægt að sjá það í heiminum. Hér sjá menn eitthvað annað. Og þessi upplifun er mjög mikilvægt og íslensk menningarlandslag er mjög mikilvægt og þar gegna bændur mjög miklu hlutverki. Því að ef þeir væri ekki að halda upp byggð og skapa þetta menningarlandslag eins og ég segi þá þá væri lítið svirðið að kæra þeim. Þannig að það er alveg hárrétt að við erum bara að standa keikir og móknir íslenski bændur, vera stoltir af því sem við erum að gera og ekki verið neitt í vörn. Ég vona að þið séu sammála mér þetta. Oddný, viltu bæta eitthvað við þetta? Þetta var bara flott lokað, sko. Þannig að við þökkum bara kærlega við okkur. Já. Þakka þeim kærlega fyrir komuna og þeirra þátt í þessum ágæta fundi. Þetta er síðasti fundurinn á þessu ári.